זייט איך האב אנגעהויבן צו רעדן פון פארשידענע נושאים וואס רעדט פון העלפן כלל ישראל, צו דאס מיט שידוכים, שלום בית, וויזיטעישן, קיינמאל האב איך נישט געהאט אזויפיל קאמענטס וואס מענטשן האבן מיר געשיקט הודעות אדער געקאלט אזוי ווי איך האב געהאט וועגן די נושא פון bullying. די לעצטע דריי טעג האב איך גערעדט מיט צענדליגע עלטערן, מיט מומחים, מיט מלמדים, מיט טערעפיסטן האב איך געקאלט, professionals, כ'האב גערעדט מיט צוויי טאטעס פון יונגלעך, איינער פון א 12 יעריגע אינגל וואס ער גייט שוין נישט אין חדר א האלבע יאר ווייל מ'האט אים געבוליט, קיינער קען אים נישט קאנווינסן צוריק אריינצוגיין אין חדר. א 13 יעריגע בחור וואס איז שוין איבער א יאר טרעט נישט אריין אין ישיבה, טרעט נישט אריין אין חדר, ממש בר מצוה געהאט אפאר וואכן צוריק, ער וויל נישט וויסן פון קיין חדר, וויל נישט וויסן פון קיין ישיבה. א מיידל פון 16 יאר אלט וואס גייט נישט אין קעמפ די יאר ווייל מ'האט איר געבוליט ווייל די מיידלעך האבן זיך צוזאמענגענומען לעצטע יאר אז איינער וואס איז מער פון די און די size איז נישט אין אונזער קופקע וכדומה וכדומה. צענדליגע phone calls. כ'האב גערעדט מיט א גרויסע psychologist וואס האט מיר געזאגט אז די גרעסטע פראבלעם פון קינדער וואס פארן אראפ פון וועג איז וועגן קינדער וואס ווערן געבוליט. עלטערן. מלמדים, מחנכים, counselors, איך וויל מאכן דעם שבת ענק בעטן ברחמים צו מאכן א מורא'דיגע awareness וועגן די נושא. נישט צו בוליען קיין קינדער, צו דאס וועגן weight, וועגן וואג, צו דאס וועגן any אנדערע זאך וואס זיי האבן א פראבלעמען מיט זייער גוף אדער מיט זייער משפחה. ס'האט מיר דערציילט למשל א טאטע די וואך וואס האט א זון, זיין באבע איז געווען א ספרדישע, און זיין זון איז אביסל טונקל, די רדיפות וואס ער גייט אדורך איז נישט משיג צו זיין. וואס איז די רעכט? יעצט וויל איך ענק זאגן א מורא'דיגע זאך. איינער האט מיר געשיקט א חזקוני די וואך, ס'איז כדאי אריינצוקוקן, אין פרשת משפטים שטייט כל אלמנה ויתום לא תענון, מען זאל נישט, עטס זאלטס נישט פייניגן, יעדע מצוה אין די תורה רעדט די תורה לשון יחיד, דו זאלסט נישט, דו זאלסט נישט, למשל לא תגנוב, יא? כמעט יעדע מצוה רעדט די תורה בלשון יחיד, פארוואס רעדט די תורה דא לא תענון? זאגט די חזקוני, קוקטס אריין אינעווענדיג א ראשון, אז וויבאלד אלע מענטשן וואס שטייען אין די זייט און קוקן דאס צו און זיי לאזן דאס צו, זיי האבן פונקט אזא אחריות, און וועגן דעם שטייט אין די פסוק נאכדעם והרגתי אתכם, איך וועל ענק רחמנא לצלן הרג'נען, ווייל עטץ טראגטס אויף זיך די אחריות. עטץ גייטס דעם שבת, רובא דרובא עולם איז שוין אין די country, ווער נישט, ווער ס'איז נאך דא שבת, רעד מיט די קינדער, רעד מיט די מיידלעך, רעד מיט די אינגלעך, רעד מיט די מחנכים, ביי די קידוש אין בית מדרש צו ביי די שלום זכר אין בית מדרש, רעדטס איבער דעם, און אז מ'וועט רעדן דערפון וועט זיין א גרויסע שינוי לטובה אין די נושא, ווייל קיינער קען זיך נישט חלומ'ען די אחריות וואס אונז טראגן, אז אונז רעדט מען נישט מיט אירע קינדער וועגן די נושא פון bullying אנדערע קינדער, ובשם השם נעשה ונצליח, א גוטן שבת.